Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа опера кӑларма палӑртаҫҫӗ. Проект малашлӑхӗ ҫинчен вӑл хальхи вӑхӑтра мӗнле шайра пулнине Вӗрҫӗнӗ филармони керменӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗпе Александр Чайковскийпе тӗл пулнӑ май сӳтсе яврӗ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ оперӑн хӑш-пӗр сыпӑкне Ҫӗнтерӳ кунӗнче, унтан утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче паллашма пулать. Кӗркунне вара опера фестивалӗнче куракансем опера премьерипе киленме пултарӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк иртнӗ пулин те пуҫланӑ ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Паллӑ пулӑмсене сӑнлакан спектакльсем кӑларнӑ, куравсем йӗркеленӗ, киноӗҫсем нумай. Ҫывӑх вӑхӑтра тата опера та пулмалла. Ӑна ҫыраканӗ Александр Чайковский композитор. Чӗмсӗр паттӑрсене халалланӑ оперӑна хатӗрлеме пуҫличчен вӑл кӗске вӑхӑтрах Чӑваш Енри нумай вырӑнта пулса Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем пирки чылай хыпар тишкернине палӑртрӗ. Ҫав йывӑр тапхӑрта ӗҫленӗ, ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ҫынсем паян чӗрӗ пулни чи пӗлтерӗшлине каларӗ. Вӗсем вара шӑпах оперӑра тӗп вырӑн йышӑнмалла, терӗ паллӑ композитор. Хайлав тӗрлӗ пайран тӑрать. Кашни сыпӑкӗнче ҫын пурнӑҫӗ ҫинчен каласа парасшӑн. Ҫавӑнпа документсемпе тӗплӗ ӗҫлеме тӳр килнӗ. Людмилӑпа Николай оперӑри тӗп сӑнарсем. Тӗп роле хальлӗхе артиста палӑртман-ха. Ку питӗ кӑткӑс ыйту, мӗншӗн тесен унӑн сцена ҫине ҫамрӑк пулса та, аслӑ ӑрури ҫын пулса та тухмалла пулӗ. Опера массӑллӑ иртмелле унта питӗ нумай артист хутшӑнӗ, терӗҫ тӗл пулура. Хӳтӗлев чиккисене чавнӑ чухнехи юрӑ-кӗвӗпе усӑ курасшӑн автор. Ҫавӑн пекех чӑваш сӗмӗ кӗртес тӗллевлӗ вӑл. Ӑна ҫак ӗҫре Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин ертӳҫи Морис Яклашкин пулӑшать. Кунта пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗн шӑпи, пирӗн ҫак вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи истори страницисене питӗ тарӑнӑн та тӗплӗн кӑтартса паракан опера пулса тӑчӗ. Унсӑр пуҫне калас пулать, вот Александр Владимирович каланӑ тӑрӑх, ку истори факчӗсем ҫинче тӗпленнӗ пӗрремӗш опера пулать. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, ҫак туса ирттернӗ ӗҫ питӗ пирӗншӗн хаклӑ. Хаклӑсӑр пуҫне, ман шутпа, пирӗн вот малалла ҫак оперӑна питӗ паллӑ искусство произведени туса хамӑр чӑвашсене кӑна мар, ытти регионта пурӑнакан ҫынсене те кӑтартса вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи хӗрарӑм паттӑрлӑхне, ачасен паттӑрлӑхне вот ҫак музыка урлӑ туйса илме май памалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.